kaw ib zaj nkauj, zaj no yog peb ib zaj original, tseem tab tom kaw sometime this month or next month. Lub title zaj nkauj no yog Nyob Tim Nplog, Nplooj Siab Nyob Tim Nplog. Tab tom tsav kuv lub Porsche tuaj rau ntawd, tab tom tuaj ntaus koos, tuaj kaw zos. Koj ntaus, koj txias, ib tsam txog qhov nyab koj mam los nto. Ces kuv kaw tas tau cov MIDI uas muab coj mus trigger. Kuv nplooj siab nyob tim Nplog. Koj ntaus yog daig me ntsis kuv mam kho. Lub ntsiab nrig nco nco txog koj, kuv nplooj siab nyob tim Nplog. Kuv nyob ib leeg rau Amelikas, siab quaj dhib xav mus Vees Cas, siab quaj dhib tsis xav ua no. Zaj nkauj no yog ib zaj muab hais tias yog part ob, ok. Thaum peb tseem ua, peb tseem play nyob rau Sounders na, no ces peb ua zaj pas nyob Amelikas. Nyob teb chaws Nplog. And then this is the other version. So, Nplooj Siab Nyob Tim Nplog ib yam thiab tab sis mas nws ib nyuag txawv zog. Especially muaj ib co kwv thiab uas lawv coob coob tus na, ces uas the last li peb xyoo plaub xyoo tas no ces pom lawv ib co uas pais txog tid tej tug kuj ho yuav poj niam nyob rau sab tid thiab, especially lub caij tam sim no ces uas ib txhia kuj ho yuav tau poj niam tab sis tos tsis tau tuaj thiab no ces uas cov hluas tej tug kuj nyuaj siab kawg. No ces zaj nkauj no kuv xav tau tias lub caij lub nyoog no yog ib zaj uas muab tso rau sawv daws mloog thiab. Tab tom ua yuav tiav thiab uas pretty much peb ua zaj music tas no ces tab tom gonna travel and then mix the song up in Nashville, and then after qhov ntawd tag no ces peb los thaij movie nyob rau pem yav pem uas Minnesota thiab. Especially thaum kuv ua zaj nkauj no yuav tiav no ces kuj muaj ib tug phooj ywg hu ua Will Yaj no ces Will Yaj, nws kuj ho xav tau tias nws xav txhawb nqa zaj nkauj no thiab no ces uas peb kuj yuav los pem Minnesota kuj ho los work nrog nws me ntsis thiab, so stay tuned, ok. Peb kaw guitar kaw no.